«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Назначить. Тәғәйенләү. Назначить вице-премьером. Вице-премьер итеп тәғәйенләү. Назначить вице-премьером. Вице-премьер итеп тәғәйенләү. Глава Башкортостана назначил вице-премьером республики бывшего сотрудника ФСБ и КГБ. Башҡортостан башлығы элекке КГБ һәм ФСБ хеҙмәткәрен республиканың вице-премьеры итеп тәғәйенләне. Глава Башкортостана назначил вице-премьером республики бывшего сотрудника ФСБ и КГБ. Башҡортостан башлығы элекке КГБ һәм ФСБ хеҙмәткәрен республиканың вице-премьеры итеп тәғәйенләне. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».